kaparsiksik, nelitum laso asai angdeng theklo, purthimi akemang along ke, tangka poisa nangtum pinangne, lapen ke dak, longle patta kevang, bipham ta kejoi, longle patta nangkachenji ta kejoi. Lapen anparta me, kedam kevang avarsai ta kejoi, ladak kecho kejun ta nangpiji don mangletum, lake Karbi Anglong Autonomous Council pensi nangtum aphan thikponlo, lapen ke, nangtum dak arjap tha, mane jongsi, longle patta kelongji aphan, poisa nangrung ma mondol ARO atum, secretary atum mane nangrung ma. Doma mane, bipham amen pen mane, doma pu doma, pu doma kori. Doma mane doma. Do pulote, dak on the spot si mondol aphan ta mene asakuri than peti. Ene bo yote ene bo. Ede nangtum ajoine, rat ajoine, si pini nelitum ta CM, EM, MLA, MP keman. Lasi longle kejoi nangtum anuttin ta, akejoi pensi longle apatta long-ikji. Lapen mondol atum aphan choro nangji. Alanglitum ta, chupidukpiklo laso adak asai angdeng. Bipham kipi pen chenglo. Bipham along ketok pen chenglo. Haladak, sekhong. Amethang si kethek kere. Kachitin abang buang piatom. Dia ladak ke, inglong aso atum ke patta longle ta. Tangka pensi patta dak kenam nangji. Kachobai don mangletum. Kethan ta, neli kipuji alangtum anta, je patta kachobori un-e, tangka poisa kadore ajoine pen, akejoi pen patta kipi aphan, halaso asai angdeng, nanglitum ta ning henone pin pen, nanglitum aning terte pin pen, nanglitum aning matha-et pen thirjir pen nangcherap chetodun nangji apotlo. Kalima kali anton mangletum. Akejoi longle patta. Lason social media song kethek nainai, kachekrong abangphu bangphi atum, amethang si kethek kachere kachekrong abangphu bangphi atum aphan neli kachiningri abang ke, nanglitum ta lason asai angdeng kachesorsa, kachiputot, lason asai angdeng ke nangtum pivir nangpo. Ilitum, nangtum tame, songlo kachekrong ke, rat aphan si kejapon si pulo kete. Keduk kelang atum aphan si, nangtum ta, latum aphan ta nangtum si keklem ponji asai angdeng, kedo ta nangtum ta keklem ponji pulo kete. Nangtum ke pulote, kaita kakhamkhe. Kaita kakhamkhe, asai angdeng si dengrong iti, kopi pulote laso asai angdeng kedeng kedon bang ilitum. Lasi Team Karbi Anglong ke lason kiputon,